Papa Ogi Nkama. Na bo Nzebo Nzebo. Bana. Nkwanko. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jassi Maswa. Papa na David na Soraya. Père Deti Maswa. Kana mu me seka sa bubu ke kizole, mu ke zaba nde ke kilumbu mu ke bula masolo ti bampangi na munu. Mu ke tuba nde kinduku ke fwa, kimpangi ke fwa ve. Mu ta banda nte kupesa beno mbote ya mingi na bisika nyonso be ke landa émission Bwala na Beto. Mbuta na mu Benjamin Ngwapichi na Paris, me pesa nge mbote ya mingi. Père Mik Ngundu, me pesa mbote ya mingi. Na bampangi ya ke na kulanda beto na États-Unis. Mu me vila ve Mama Tina na Belgique. Mu ta tanga kaka Mputu ve, mu ta tanga bampangi ya ke na kulanda mu na Kenge, na Brazzaville, Prophète André na Angola. Bampangi ya ke na bwala Mbinko Musese na Professeur Kaluji, me pesa beno mpe mbote ya mingi. Me vila ve bampangi ya ke na kulanda mu na Panu, na nzo ya Préfet Katuma, na Mama Ngai Ngai, me pesa beno mbote ya mingi. Me vila ve, beto binga ya nani? Bon, na Kalo. Bantu ke landa mu mingi. Bubu, beto yamba bampangi mpe na ikama kubula masolo ya émission Bwala na Beto na ndinga Kikongo. Ke sa vanda beto zaba ve français. Ke sa na beto zola kupesa ndinga na beto lukumu. Mazono bampangi ya Idiofa, me pesa beno matondo mingi. Sa émission ke ya Bandundu nyonso. Kansi Kwilu mingi mingi Idiofa ke na kupesa intérêt ya mingi na émission yayi. Bubu mu ke yamba dia groupe ya ke représenter awa na bampangi tatu. Mu ta banda na mpangi ya nkento, Karine Ngwei, mbote na nge. Mbote, papa journaliste. Yaya na mu Rufin Kitoko, mo mu ta bwala, si bambuta beto binga bo yaya. Yaya ibwenge. Non, ça va. Ngolo kele. Wistel Tomadia, ingénieur ibwenge. Ngolo kele mbuta, ndeki nge. Nge si nge ba mulandi ya ngolo émission Bwala na. Oui, oui, émission mu landa à tout moment. Kana na télévision me rater, mu sala effort ya kukota internet mu landa yo. Sa mu zaba chaque émission, mwa ditadi na mu kuna. Ya Rufin, nge me landa déjà émission Bwala na Beto? Si, si, mu ke landa, me landa, peut-être, nge mona ba temps ya bisalu, mais mu ke landa de temps en temps. Bah, désormais, nge ke na internet, donc ke initiative mosi ya mbote, donc permettre beto ata beto me landa ve na nzo, na kukota en ligne, et beto ke landa yo. Ça, c'est ibwe, ibwe mbuta na beto Matungulu. Ke mbuta na beto ya bwala, mu zaba nge zaba ni mbote. Ata ke masolo na ni bubu ve, mais quand même kutana ti nge si mu yula nde ibwe mbuta sa. Nge solola mingi ti yandi. Non, c'est crevé, hein, ke me tuba ke mbuta na beto ya bwala. Ba nsangu mu ke na yo, non, il va bien. Ya ke mbote, ya ke ngolo. Ya ke ngolo mina nitu. Voilà. Professeur Matungulu, beto me tindila nge mbote, baleki ti bana nge ya bwala. Karine, nge tala émission Bwala na Beto? Mu ke tala yo mingi. Kana mu rater yo na télévision, en tout cas, il faut mu kota ata na réseaux sociaux sa mu tala yo. Bon, mazono be vanda na kuvukana na kinkole. Kuvanda na nki cadre ya Rufin Nganga Lutendula beto? Non, merci. Avant mu pesa mvutu na question na nge, vraiment, pesa munu ngonga fioti mu tubila yo. Émission yayi Bwala na Beto, nge me yula mu kana mu ke landa yo, non, bien sûr. Donc, en résumé, ke interpellation samu na munu, samu na beto nyonso. Parce que originalité yayi, yo ke lomba na beto, nge me baka ngindu, nge me tula mpi ti zina Bwala na Beto. Bwala ya muntu ve, mais bwala na beto. C'est toute une philosophie. Alors, bubu ke moto occasion mosi ya kiese, samu na mono, na kuluta na émission yayi Bwala na Beto. Pourquoi? Parce que nge ke zaba ke na bantu mingi ke boma identité na bo, bo ke zola bo zaba bo ya me katuka wapi. Non. Nge me tuba yo awa, beto ke tuba na Kikongo ve, parce que beto ke zaba français ve. Au contraire, au contraire. Donc, nge me baka ngindu yina pour que beto ku s'affirmer tel que nous sommes. Du moins, bifulu beto me katuka. Beto me katuka bana Idiofa, n'est-ce pas? Donc, coup de chapeau samu na bangindu mutindu yo yina. Justement, partant ya bangindu mutindu yo yina ya kuaffirmer identité na beto, nde beto me kutana na kinkole. Beto me kutana samu na nki? En peu de mots, beto me binga yo, na français, fraternisation. Beto kutunga kibumpangi na beto à la fadiolaise, bana Idiofa. Beto ke kuexclure bankaka ve. Alors, kimpangi yina beto me ku, fraternisation yina beto me sala pourquoi? Beto ke mona ba initiative ya mingi ya mbote yo kele. Ba réseaux sociaux, c'est très bon. Mais on ne se voit, beto ke kutana ve. Beto ke zabakana kaka, bankaka me baka mazina ba pseudo, mazina mosi ya ba réseaux sociaux. Mais alors, bref, il faut quand même ba occasion beto katuka na virtuel, beto monana. Mu lenda songa nge, moi, mu ke très, très content. Pourquoi? Parce que mu ke tubila nge. Mu ke zabakana ti Karine. Mu ke zabakana ti baleki na munu. Bankaka, désolé, bo ke zaba mpi nzo na munu. Parce que beto me kutana. Parce que beto me baka décision ya kubima na virtuel. Quand je dis virtuel, c'est-à-dire kaka WhatsApp, réseaux sociaux. Non, beto kutanaka mpi. Alors, plus on connaît quelqu'un, mu ke tuba yo buna, plus on l'aime. Mais kana nge ke zabakana ti muntu ve, nge ta zola ni nki mutindu? Et si nous nous aimons, beto en tant que bana Idiofa, alors beto ta bula masolo ya Idiofa na mpila mosi ya bien, ya mbote. Donc bref, beto me kutana na kinkole samu na fraternisation, c'est-à-dire beto kutana na kibumpangi, beto célébrer yo. Mana kima nkaka ve. Mu ta vutukila kupesa nge ndinga, mais mu mpi ta pesa nge matondo mingi. Sambu nge mbuta, ka nge me ndima nde leki na mu me sala émission Bwala na beto, nge ke landa yo, mpila be landa beto tatu. Yo ke kiese. E mu ke mona mpi bampangi mingi ka bo ke sa makambu na bo, bo lubinga mpi ba Lingala Facile, ba émission nkaka. Ata bampangi ya nkaka Idiofa. Mais nge me baka ngindu yina nge me binga émission Bwala na beto. Bika mpi mu mpe losila nge bintuntu, losila beno. Mu pesa be vraiment matondo mingi, sambu kuzabana ti zolana nge me tuba yo yina. Nge me mona nde leki na beto, mpangi na beto ke sala émission Bwala na beto. Masolo yayi ke kutikisa beto bana bwala. Samu na nki beto binga Lingala Facile, ke beto binga ve RTGA ya émission Bwala na beto, ya mpangi na beto ke sala. Yo sala mu mpi kiese mingi. Yo sala mbi mu zabana ti bampangi ya nkaka. Kiese kuvanda mingi na kati na beto, et puis na kumona mpi be ke luta na émission Bwala na beto. Yo me suka pana, bantu nyonso kukwisa, ou bien nge mona nde nge ta sala diaka ya nkaka, bon, nge ve, mais ti bampangi ya nkaka, nge ta baka ngindu ya nkaka. Samu losila mpi bintuntu, sa ngindu yina ke nge kubuta yo, bantu mingi kumona bonso ta sala mpe. Yo me suka pana, ou bien nge ke mona deuxième épisode ta vanda? Non, non, mpila me tuba yo pana tout à l'heure, donc yo lenda suka buna ve. Mais souci na beto ke nki? Ke beto nyonso ensemble. Et mu ke convaincu, mbala ya nima, beto ta vanda mingi. Parce que bayina kukwisa ve, kana nge mona muntu me baka, même par politesse, hein? Mais vraiment, mu zo kwisa, c'est déjà un bon signe. Signe ya zole, ya ntete, ba contribution beto me zwa. Hein? Peut-être mu ta vutula yo na nima, mu ta tuba na, peut-être à un moment donné. Mais mu zo tuba kaka nde, kana muntu ke na bwala ve, na Kinshasa ve, ya ke zaba nde, donc, bampangi, baleki, bampangi Idiofa bo ta kwenda kinkole, samu na kufraterniser, na kuyilisa kibumpangi na bo. Ya tindila nge mwa mbongo. Ya ke zaba nde ya ta dia ve, ya ta nwa ve. Mais ça, c'est un bon signe. Ça veut dire, ya ke na kundima makambu beno na kusala. Alors, nyonso yina yo ke soutien, yo ke pesa munu assurance de prochainement, beto ta vanda mingi, na ba message ya me zwa, et yo ta kwenda na ntwala. Kana beto ke mingi, yo ta vanda kiese mingi. Hein, mpila beto ke tuba na français, hein. La joie, c'est la fleur qui pousse sur la tige de l'amour. Kifulu yina kiese yo kele, ça veut dire amour mpi yo kele. Donc, comme yo vanda kiese na kinkole, ça veut dire amour entre beto yo ta yela. Donc moi, je suis convaincu. Mu ke ndima yo, yo ke mbala nsuka ve. Mais seulement mbala ya nima, beto sala yo beto nyonso. Yo vanda ve bonso kima, ah, mais mbuta Rufin. Non, non, non. Beto nyonso, davantage. C'est ça souci na munu. Ya Rufin. Oui. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Nge butuka. Vraiment. Oui, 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 oui. Nge butuka le 7 septembre. Et vraiment. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nge informé, hein. Karine, nge sala nge mutena kudisa bantu. Sa mazono mu mona bizuzi ke na kuluta. En tout cas, bana bankento ya bwala na beto ke mingi. Mu ta profiter kupesa nduku na mu Francine Bichi mbote ya mingi. Mama Janine Bichi, Mambo Musene nkento na mu. Kaza bava kubuta zo kwisa. Vraiment. Christelle Ntumba, Bona Osier, Raissa Mafuta. Baleke na beto nge mingi mingi. Si, si. Mais nge sa nki mutindu na kuvanda, kukangama ti yari fe kundima nde kuyelisa bumpangi na beto na ta simba, puis bizuzi ke munu nge me vanda na bitumba sa bantu kudia bien, nge sala nki? Très dynamique, hein? Merci beaucoup, papa journaliste. Yo vanda vraiment facile ve, mais beto me réussir na yo. Yari fin, encore une fois, félicitations. Oui, félicitations. Sambu na idée yina nge baka, ke beto fe tumonana, kusolana kaka na ba réseaux sociaux ke vraiment une solution ve, parce que parmi nous, d'ailleurs, généralement sur les réseaux sociaux, ke na bantu ya nkaka ke na ba ngindu yina kumasquer bazina, quoi. C'est pourquoi yari fin ya me baka ngindu yina, yandi beto kutana en face, beto zaba ki ye ki, nge ke sololaka kaka ti nani. Voilà, yo vanda vraiment une bonne idée. Idée yina bakaka, yo suka buna ve, bambuta mpi ya nima kuvanda pana samu na kuappuyer idée yina yari fin kubakaka, bo me soutenir beto na mwa ba cotisation. C'est pourquoi na mwa bambongo yina yo permettra munu na kudisa bantu yina nyonso. Vraiment. Nge vutuka kulemba, eh? Non, mu lemba ve. Sa ya vana kiese mingi. Kiese kuluta nasi. Tala kaka bantu ya nkaka nge sola na ti bo, ça fait 5 à 6 ans. Exactement. Mais mazono mpenza, beto me kutana en face. Kiese kuluta na mingi, kulemba kuvana kifulu mpenza ve. Encore nge kwe kuna banda suka déjà? Banda suka, depuis 7 heures mu vanda déjà kuna, sa na kubongisa déjà mwa ba maboke ya mboto, mopongo, mwa ba différents mbisi yo vanda pana. Mais muntu mosi me songa mu nde, il fallait mwa makinu ya bwala kuvanda, nge mwa année prochaine makudia fe vanda ti mwa makinu. Vraiment, yo yina ka, kima ka kuzanga yo yina, place yina beto vanda, kuna musique ke vanda ve. Bon, na beto mosi, beto zo kwendaka ata ti mwa radio ya fioti ya bo ke binga MP3, beto tula mwa musique na beto ya bwala, beto kina, beto sepela, mais prochainement uta zanga ve. Mpila yari fe me tuba beto ta continuer. Non, non, bon. C'est-à-dire, idée ya yari fe me baka, yo lusuka bubu ve. Il faut yo continuer, beto vanda unis. Parce que unité ke pesa ngolo. Hein? Unité yo ke pesa ngolo. Et c'est aussi une occasion pour moi ya kusonga bana Idiofa nde il faut beto vanda unis, beto fe zabana, beto fe suka kaka na ba réseaux sociaux ve. Kana bo binga nde réunion kele, il faut be kwisa, o retrouvailles mosi ke na Kinkole, il faut kukwisa, beto zabana. C'est vraiment une bonne idée parce que avenir ya Idiofa ya mbasi, yo ke na maboko na beto surtout. Kunwana nwana uva ya mpamba mpamba ve, mpe wele mona des fois. Non. Wistel. Mbuta. Nki kima kitoko nge mona na Kinkole na masonga nyonso? Ah, avant tout, moi, souhaiter nde joyeux anniversaire na mbuta Rufin, joyeux anniversaire. Merci. Merci beaucoup. Initiateur ya idée yayi. Parce que faut tuba masonga. Na suka, oyo ya beto kwenda na Kinkole, activité uluta mbote, beno dia presque bambisi nyonso. E yo me sala mu dia kiese, me kidia lufumi. Mbisi ya bo binga lufumi, dio ya sela ba 15 ans passés na dibaya, mais à travers mbuta Rufin, ya me disa mo dia na Kinkole, vraiment, matondo mingi na idée ya nge me baka. Et c'est pas donné à tout le monde. Ya ke mbuta par rapport à baleki, ya me baka idée ya kubinga beto baleki. Sa na kusangisa beto, beto vanda kimvuka, beto vanda ensemble, na kupesana ba idée, contrairement na bambuta ya nkaka. Et souvent, rencontre ya mazono yo pesa tendance mosi, selon ba idée ya mpangi, bampangi kusala na, muntu na muntu kusala ba idée na mpila na yandi. Non, des fois, parce que faut tuba masonga. Bubu ba rencontre ya buna ke salama dia, me kumaka non rencontre ya politique, soit muntu ya camp tel me binga bantu ya camp tel. Mais ya mazono, bantu beto kwenda na cadre ya politique ve, na cadre ya famille, na cadre ya kimvuka, comme mpila ba joueur ke katuka na ba club, bo ke kwisana kulata maillot ya équipe nationale sa na kudéfendre couleur ya bwala. Oyo na beto bana ya Idiofa, beto kwenda mazono na Kinkole sa na kudéfendre couleur ya Idiofa. E sa na bampangi ya kupesa na tendance ya politique, non, kina ke mambu ya leader te, vraiment bampangi mbala ni ka appel ya pide kusalama, beto répondre massivement sa na kupesa ngolo na bambuta bonso ba yari fe ya ke baka ba idée ya mbote, samu idée fwa kukwenda na ntwala. Parce que bantu ba contribution me katuka un peu par-ci par-là na nganda ya bwala, même ba encouragement, même ba appel, même après rencontre ya mazono na Kinkole, na nkokila nge kangula téléphone, nge mwa ba excuse bampangi, mi zola vanda na beno, mais peut-être mwa empêchement ya kisalu, prochainement mu ta vanda ti beno. Alors, idée ya bubu me vanda ya mbuta Rufin, peut-être mbasi vanda ya mbuta Krizo, peut-être le lendemain ya mbuta Kennedy Kalala, peut-être ya samedi ya mbuta Jimmy Abel. To ta sala mbote mingi na Ina kaka mabanga banga. Ina kaka mabanga nge pesa Kennedy Kalala, Jimmy Abel. Ina ke ba stratégie nge tala bien pour dans l'émission. Oui, réciproque. Ya bo luta mbo pesa mwa dibanga tala mbote, pourquoi pas kupesa mwa mbote bisika bo ke na nkuku. Mbote na leke na mu Gustave Ladia, ta vanda ve, Ojiro, Jires Mudiasu, Alain Petit Munangi, Maître Mitterrand, mais mu ta zola, Benjamin Luyeye, nge tudila beto bantu nte kutala, sa be me tuba si bo tala nki mutindu makambu yango kuluta na Kinkole. Na zina na beno nyonso, beto kwe pesa merci na honorable Wawende et Kumpel. C'est vrai que bo me landa tout ce qui se dit na kati ya forum na masolo na beto. Mais bo me sala beto une surprise très agréable et très fraternelle. Beto me kutana awa, initiative ke ya Vivi Fadio. Mais beto ke kaka virtuel. Ke kutana ve. Beto ke monana ve, kaka virtuel. Nge sonika, mais on ne se connaît pas. À un moment donné, personnellement, je me suis dit, mais non, il faut faire un pas. Il faut créer ambiance mosi ya mbote. Kana kifulu bantu ke vanda, bo ke kutana ve, bo ke sola mbote ve, na nzila be ke zabakana ve, tout peut arriver. Alors, comment ki formule beto fwete sala, samu beto yantika kukutana, beto yantika kuzabakana? Bon, beto me ku inventer formule yayi. Formule ya nkaka le kwisa. Mais en tout cas, samu na bubu, nous avons inventé cette formule. Beto me binga yo fraternisation à la fadiolaise. Point barre. Alors, comment fraterniser? Beto tuba, beto kwiza na Kinkole, mwa ambiance. Bon, beto kudia maboke ti kwanga, beto kutana, beto monana. Kima nkaka yo kele ve. Le tout autour ya ba valeurs na beto ya Idiofa, autour ya bwala na beto, autour ya territoire na beto. Kana nde masolo lenda kusalama, kubulama, ke na sens yina. Ya zole, comme beto me kutana, beto me monana, kati na beto, nous avons du moins bayina beto me zaba, l'un de notre bambuta na beto, l'un de notre mbuta, ya ke na situation ya mpasi na Makala. On s'est dit, on peut en parler. Il ne s'agit pas d'en parler samu, non, non, pas des aspects judiciaires. Beto na cadre ya fraternisation, qu'est-ce qu'on peut faire comme corps? Et nous pensons, beto ku projeter ata visite mosi ya réconfort na zina ya bana Idiofa nyonso. Alors, deuxième cas, que l'une de notre sœur, vous allez découvrir dans les jours qui viennent, ke cas ya bonne nouvelle ya naissance. Mpila beto ke sala mpi na babwala bifula beto me yela, kana mwana me butuka, bo ke kotala yandi. Mwa sachet ya sucre, Mwa linzanza ya nido ya miliki. Et ça, on ne peut pas faire ça. Bana IDFA, beto sala yo ve? Voilà. Kana beto lomba mwa cotisation, on ne peut pas tout dire na forum, c'est entre autres pour avoir toutes ces possibilités. Mais avant de poser ces deux actes, ces deux actions, officiellement na zina na beno nyonso, nous allons donc procéder. Cette bouteille de vin, beto me sumba yo, samu na kusonga na bantu nyonso nde solennellement, beto ke lancer, appelons ça un nouveau vivre ensemble, hein, sans coloration, territoire Idiofa. Alors, symboliquement, beto ta kangula vin yayi, samu na kusonga na bampangi nyonso na beto mosi nde, nous prenons l'engagement d'un nouveau vivre ensemble. Nous qui sommes à Kinshasa, la diaspora du grand territoire, l'un des grands territoires de la République. Alors, si on est grand, soyons grands aussi en tout. À ce que je sache, sauf erreur, Idiofa ke na nima ya Lubero, même la population. Alors, soyons grands en tout. Mais pour être grands en tout, nous devons être ensemble. Et pour être ensemble, multiplions les initiatives, notamment yayi ya bubu yayi. Makambo ya kutuba ke mingi ve, mu ke remercier beno nyonso, mu ke remercier équipe ya émission Bwala na Beto. Je l'ai dit na forum, peut-être il n'a pas compris ce que j'ai dit, je le répète. Intitulé émission Bwala na Beto, je l'avais toujours considéré comme une interpellation. Et donc, chapeau bas na ba initiateurs ya Vive Fadio, parce que yo me permettra beto kukutana, beto kusolana, et là, nous le rendons effectif. Chapeau bas na émission Bwala na Beto, qui donne un sens à nos souches, à nos origines. Pour dire que beto ke inaugurer une nouvelle façon de vivre fraternellement. Amen. Voilà. Amen. Voilà. Alors. Beto zola ve makambo ya nkabwana, beto vanda ensemble. Ke sa na intérêt na beto nyonso. Je remercie tout le monde qui a manifesté sa présence ici. Mu ke pesa beno mbote mingi. Bon, merci beaucoup na initiateur. Initiative vraiment ya kusangisa bantu ya Idiofa nyonso, mpila beno mona beto awa. Mu ke Deogratias Bwalungu Murabar, donc muntu ya bantu. Kukota na beto awa ke ve sa na kuvanda kutuba makambo ya politique comme mpila bantu nkaka kutuba, mais beto ke awa sa na kuvandisa bana Idiofa, sa na kutuba makambo ya Idiofa. Donc beto ke changer forme ya kuvivre, manière ya kuvivre, beto ke changer yo. Yo bo mpila yo vanda na buntama ve. Beto nyonso, beto ke bana mama mosi, mama na beto ke Idiofa. Mpila yo me nata beto awa, beto fwe vukana. Oyo na beno mona beto, beto ke vanda kisika mosi, beto ke solana ti bambuta, baleki, batata, bamama, beto me vanda. Nduku na mu Serge Kumi Yongo, kisika nge landa mu. Mpangi zola nge dia mbisi ya masa ti beto si. Trésor Nkiri, bana dibaya me kama ko dia mbisi ya masa. Famille Ngundu, nki bantu nkaka kato. Vieux Dédé Mupasa mpi ke muntu ya nzila masa kuna vanda ve. Ah, mais nge me tubila présence ya ba honorable ve, me mona ba honorable beto nkaka kuvanda kuna. Non, mais beto me yantika, c'est-à-dire, bien sûr, mu banza nde mu ta tubila yo na cadre ya ba remerciement mu ta pesa bantu, mais comme nge me yula munu, c'est, yo me sala beto honneur mingi. Yo me sala, vraiment, mu ke songa, yo me sala beto honneur mingi. Bo me kwisa de manière surprise, bo songa beto ve nde bo na ba kwisa. Ça signifie une fois de plus, ti ya beto ke sonika pana, ti ya beto na kusala programme, bo ke landa beto. Et kana muntu ke landa nge, ata ke ntama, il croit à ça. Ya me ndima yo kati na yandi, ya me sala déplacement. Mais c'est formidable. Donc, marque ya estime ti confiance, yo yina ke permettre munu mu ndima nde prochainement beto ta vanda fois cinq. Parce que ba honorable na beto me sala déplacement samu na kuvanda ti beto. Vous voyez, bo ke na ba programme mingi, mais bo me ndima. Non, ça, comme nge me yula mu, c'est formidable. Mais nge ke vraiment convaincu alors que bwala na beno Idiofa ke bantu mingi, bantu kwisa bo ba fioti, mais nge ke fier na yo? Non, mais mu ke fier samu na nki? Effectivement, ke idée ya ntete. Personnellement, beto me sala réunion na cadre restreint. Mu songa bo nde, bon, kana bantu kukwisa ve parce que peut-être bo ke comprendre ve, hein, bo hésitation, c'est tout à fait normal. Peut-être mu ta yamba na nzo na mu. Je me disais, peut-être beto ta vanda 10 personnes. Mais pana, era me, samu katuka na mwa ntwala, pour ba raison nge ke zaba, ya na nima na mu bantu kwisa diaka. Donc, beto me luta 30 personnes. Alors, kana initier, mu ba yindula nde 10 personnes ta kwisa. Et bo me kwisa plus de 30. Kima ya ntete yo yina. Ya zole, mu ke tala ba participation en termes ya contribution ya bantu me tinda. Bo me tinda de grosses contributions. Ça veut dire que bo me ndima une fois de plus ce que nous faisions. Ya tatu, il faut le dire comme ça, je dis en termes ya tatu, mais c'est aussi ce que moi j'appelle, hein, ba notabilité me kwisa. Donc, nge ke mona nde, ça, yo ke pesa beto davantage assurance. Beto me vanda ti ba député, beto initier, beto yindula beto ta vanda 10, 15, beto me kuma plus de 30. Beto yindula beto ta zwa mbongo ve, mais muntu ke ti, non, non, beto baka mbongo beto kwenda. Mais ça, c'est na ensemble ya ba éléments yina nyonso, ya ke permettre beto kusala évaluation. Et donc, comme ke ya ntete, moi, c'est tout à fait normal. Prison, moi, so nde, ce n'est pas aussi facile, hein, na Kinshasa bubu, hein, na kumobiliser 50 personnes, nge ke zaba. Nge ke baka transport, nge ke baka nyonso, ba aspect yina nyonso, beto me sala yo. Donc, c'est, mu ke convaincu. Mu yika mpi bayina me s'excuser. Donc, kana nde bo zo kwisa, donc, beto vanda déjà près de 40, 45. C'est déjà beaucoup. Vraiment, bo me s'excuser maintenant, sincèrement. Bayina vanda vraiment, so mu nde bo ke kwisa. Donc, yo ke ya ntete, je suis convaincu que beto ta vanda bantu mingi na malani. Ya ba couleur politique ve na... Non, non, non. Kwisa o ba vukana buna sambu ya Rufin ta vanda candidat, beto banda kusoutenir yandi. Sambu Serge Musila ta vanda candidat, sambu Mama Janine Bichi, beto ta soutenir yandi. Yo akuma ve na mpila yina. Nge mwa bonso. Bon, mu pesa nge mvutu, hein. Ah, ke mu ta sala vifa dio. Donc, beto me, en fait, mu tuba yo ntete ve. Mais beto me sala kima na zina ya Vifa Dio. Donc, kana nde Vifa Dio mu ta sala, bantu lo tuba nde non, nge na kuta bangino. Non, beto ke bana, beto me kutana virtuellement na Vifa Dio. Na groupe WhatsApp. Na groupe WhatsApp. Langage facile. Voilà. Mu ke mona mo nde, ah, me tanga ba objectif ya Vifa. Mo nde, oui, nyonso ke mbote beto ke sala awa. Mais kia mosi ke zanga beto. Bon, mu ta tuba ve, hein, quelles sont ba démarches mu me sala, tout cela. Nge ke mona nde, coup de chapeau d'abord en passant na Francine, hein, initiatrice ya Vifa Dio, mais ya me zola vanda ti beto. Nge mona. Donc, kima ntete ke yo yina. Ya zole, mais il faut beto tubila yo mpe polele. Jamais ta vanda na ba conviction ya mpila mosi. Muntu na muntu kati na beto ke na église na yandi. N'est-ce pas? Muntu na muntu na kati na beto ke na ONG, je ne sais pas, association na yandi. Muntu na muntu kati na beto ke na parti politique. Chacun de nous, nki ya kaka mu ta tanga awa. Je ne sais pas kana nki. Donc, bref, beto ke pluriel. Mais kana nge ke na parti politique na nge, nge ke na église na nge, on respecte ça. Mais nge mpe ke na territoire, kifulu nge me katuka. Mais alors, kana mu ti nge, beto ke, me katuka kifulu mosi. Mais nki mpasi, sambu beto kukutana, sambu na kifulu, na kima ke sangisa beto. Comme ça, après réunion yina, nge kwenda na parti politique na nge. Après, nge kwenda na église na nge. Mu, mu ke catholique, nge ke zaba yo. Mu mpi ke zaba kutu ve, ya ke sambila wapi. Donc, mu ke na mfunu kuzaba yo ve. Ah, nge me wa. Est-ce que yo ka empêcher munu mu vanda ti yandi? Ah, mais alors, voilà. Mu ke zaba, ça ne m'intéresse pas. Nge comprendre? Donc, parti politique ke zaba yo. Mais justement, mais parti politique nyonso, bon, finalité na yo ke nki? Si kana nge na tel parti, tel parti, nge ke tubila Idiofa ve, nki mfunu na parti politique na nge, balo nki mfunu ke nki? Mais c'est ça justement. Donc, Idiofa ke sangisa beto. Me songa nge nde émission na nge me vanda interpellation. Je suis sincère kana mu ke tuba yo. Me vanda interpellation samu na munu na ku affirmer identité na munu. Et kana me kwisa awa, mu ke na kutuba Kikongo, ça fait beaucoup d'années, hein, me kutuba diaka. Voilà, mais nge mona tanda ke moto na, hein. Mais mu ke tuba yo. Mais beto me tanga na petit séminaire ya Alaba. Donc, mu ke muntu mosi ve nge songa munu nde Mangai, Baya, tout ça. Bon, mu ke tuba peut-être samu na kusekisa beno. Mais ela beno va yela. Kana mu baka mwa petit chéri na ki jeunesse, mu baka wapi? Na Alaba Ntimi. Na Lac Kas. Asi mu songa nge si. Nge na petit séminaire nge va yiba déjà. Non, mu ke tuba kana yo vanda na virtuellement. Peut-être que Serge me va sala yo, mais munu, me tuba kaka. Serge Kumio. Ah, ma. Non, voilà. Ya kuma nene bord va là-bas, c'est malade chaque jour. C'est pour dire seulement que, c'est pour dire, c'est pour rigoler, mais c'est pour dire seulement que mu ke pluriel, munu yayi. Donc, vie na munu ya mvimba me luta na petit séminaire, na bwala, na bambunda. Mu tuba yo buna. Je m'identifie avec ba amis, ti bankaka bo kele, bayina vanda na ba lycée, tout ça, aka ti bo mu ke zaba bo. Ti ba ya Jandala. Mais alors, nge ke songa munu. Mais justement. Donc, c'est le meilleur moment ya jeunesse, nge ke zaba yo, hein. C'est des bons moments d'expérience. Alors. Beno na kuma na nsuka, ndinga na nge ya nsuka. Mais avant mu pia nge ndinga nsuka, mwa pia Murphy mbote. Kennedy Kalala mpi ke éprouvé, bampangi ta zwa ntangu bo luta, yaya na ni me fwa. Murphy me pesa nge mbote mingi, kisika nge landa émission Bwala na beto, pesa ya Cyprien Musimar mbote, ke mbuta na beto bwala. Ndinga na nge ya nsuka ba Wistel ya, si kumanisa. Ndinga na mu ya nsuka yo ke nde, vraiment la famille est sacrée. Mpila yaya me katuka kutuba nde muntu na muntu ke na famille politique na yandi, mais beto zaba nde la famille reste famille. Donc, kana appel ya buna kele, il faut toujours kukwisa nge zaba qu'est-ce qui se passe. Peut-être idée na nge ya mbote nge me vanda ti yo na ntu na nzo, mais beto ke ti mfunu na yo, samu na développement ya bwala na beto. En tout cas, mu ta vila ve na occasion yayi na kuremercier bambuta nyonso ya me soutenir beto. Mu me vila ve, ma grande Janine Beach, coup de chapeau. Place ya nge na kulanda munu, ma grande Francine Beach, mu ke zaba nge na kulanda. Bonne soirée également à toute la famille Ngwei, kuna beto ke mingi, je ne sais citer le nom de qui. Ma sœur jumelle, Olive Ngwei, avocate. Coup de chapeau, mama. Mbote ya mingi mpi diaka na voisine na munu, ma Grâce, zina ndi ya bwala yo ke mwa mpasi, mais ya me songa munu nde yo ke songidilaka na mankondo na bwala na bo ya aye Mukongo. Voilà, coup de chapeau na nge, mama Kulutu, Kulutu Marie. Nge na kulanda mu, bonsoir, merci samu na ba soutien na nge. Et à ma mère aussi, Brigitte Maboko, qui est à Idiofa, je sais que nge na kulanda mu. Merci beaucoup, maman. Samu na soutien, merci beaucoup parce que samu na nyonso nge me sala. Merci parce que si je suis ce que je suis, c'est grâce à vous. Merci. Wistel, ndinga na nge ya nsuka, comme ça, manisa na ya Rufin. Merci. Nkokila ya mbote na président assemblée provinciale ya Kwilu, Maître Donald Sindani. Ya molandi ya ngolo ya émission Bwala na beto. Ouais. Mu ke pesa merci na mbuta Rufin, na mbuta Krizo. Parce que beto ke baleke pembeni na beno, à tout moment beno ke binga beto baleke samu na encadrement, yo yina ke sala que non, beto vanda na kiese. Alors, mu ke pesa merci, mu ke lancer message, appel na bampangi ya kuvanda absent na activité ya kinkole. Prochainement, ka beno lancer appel, beto kwisa mingi samu na kusepela parce que famille oyo ya nyonso, vie nyonso ya beto na kusala, kukwenda kinkole, kudia dibuki, kwisa na émission Bwala beto, yo asala mbote mingi. Vraiment, matondo mingi na bampangi nyonso ya me landa beto, vraiment, à la prochaine. Yeah. Nge to nge pesa merci na bantu me soutenir nge. Oui, exactement. Yo ta vanda ndinga na nge ya nsuka. Exactement. Donc, mu ke pesa merci ya ntete. Bon, ordre yo ke na mfunu ve, hein, mu yantika nani, mu sukisa na nani. Mais mu ke banza, mu ke pesa merci ya ntete na initiatrice ya Vie Fadio. C'est grâce na Vie Fadio que beto me yantika kuzabakana. Et donc, ba inspiration yina ya Vie Fadio, yo kwenda na ntwala, et donc, ye ya beto na va sala, samu na kupesa, hein, je sais que moi, j'ai dit coup de pouce. Merci ya ntete na yandi. Ke ngiunu ya mbote. Zina nani? Francine Bichi. Tout à fait, mu zola nge tanga. Non, justement, mu tanga mwa nsolo ntango ya. Voilà. Merci ya zole ke na bambuta na beto, bampangi na beto nyonso, ya me pesa beto mbongo, samu beto kunwa, beto kudia. Bon, bo mosi ke zaba, nyonso bo tina beto me zwa yo. Bon, je pense que na cadre émission yayi, mu ke tanga mazina ve, ça ne sert à rien. Non, non. Bo ke zaba. Ke bien, si nge zaba muntu ke sala mambote faut kukumisa yandi. Bon. Mbala mingi beto zola kucritiquer bantu me sala mbi, mais kana muntu kutinda, ya wa mpi kiese mwanda bo me reconnaître munu yo. Non, non, beto ta sala yo officiellement, mu ta sonikila bo, mais bon, mu yindula nde, peut-être ba ta yindula nde, non, bo me tina yo vraiment na cadre mosi très, très, très humble, et ça, beto me kwenda ku apprécier yo mingi, honorable Aubin, merci. Merci na mama Janine Biti, yandi, mu ta sala yandi surprise mosi, ya ta zaba ve. Parce que ya me pesa déclic na forum. Merci na Rodrigue Koyaya. Merci na Rogatien, bato ke zaba na zina Tukul, n'est-ce pas? Voilà. Donc merci na bo, merci na beto ya mukala ba nyonso, équipe restreinte na beto ya kuma sala nde beto ku se préparer. Kana bo zo ndima ve, ils ont dit, ya beto ke sala. Yo me salama. Merci na bo. Voilà. Matondo mingi na bampangi nyonso me landa émission Bwala na beto. Mu ta sepela ba jeunes ya Gungu kukwisa, ya Masimbanimba, ya Kenge, ya Kolokoso, ya Kutu. Be bisila émission ve ka bana Idiofa. Ça vraiment, bo dia be ba point, hein. Matondo na bampangi nyonso me landa beto na Kayemba, me pesa be mbote mingi, émission me kuma na nsuka, me va yamba bana ya Vieux Fadio, ya kuvanda na kinkole na kusala zolana na bo. Bantu mpe ke ba actif mingi na groupe yina. Je pense qu'honnêtement, oui, mu pesa mbote na Maître Héritier Mupila, Maître Jean Bedel, Maître Mitterrand Mafuta, ya Jean Dala, bantu ke actif na forum na samu ke tanga mpe mingi. Si, si. Yina ke bantu ke vanda Air Force, Maître Matondo, mpe yandi mbote. Me vila nani? Shadrach Mazinga. Shadrach Mazinga, Mariole, Freddy Madidi, Freddy Madidi, Kennedy Kalala. Kennedy Kalala. En tout cas, bo ke mingi. Voilà. Alain Kachinga. Voilà. Alain. Donc, be ke mingi bana ya Vieux Fadio ya mu ke zaba. Me pesa be mbote. Beto kutana ti be na kizolo ya ke kwisa. Kaka émission Bwala. Kovila honorable Dédé, hein, ke vanda actif. Dédé Mupasa, oui, ça c'est yina mbuta si, yina ke zaba bien. Voilà. Jolie ya mampi. Exactement. Ndambu, Muzaza, Masela. Beto ti bo mingi ke bambuta na beto ya bwala. Beto kutana ti beno na kizolo ya ke kwisa. Ti bampangi ya nkaka, mais émission yayi beto ta landa ntete na kiya na ntangu ya 14 heures. Matondo mingi ya Rufin, matondo Karine Ngwey. Merci. Et matondo na nge ingénieur Wistel Tomadia. Merci. Merci beaucoup. Matondo. Merci beaucoup.